Dice ch'era na vota, a lo paese de Marigliano, na femmena da bene chiammata Masella, la quale, otra a sei squacchiere zitelle zite comm'a sei perteche, aveva no figlio mascolo così vozzacchione, caccialo a pascere, che non valeva pe lo juoco de la neve, tanto che se ne steva comm'a na scrofa che porta lo taccaro, e non era juorno che non le dicesse, Ma che ce fai 'int'a sta casa, pane mareditto? Squaglia, piezzo de catapiezzo, sporchia maccapeo, sparafonna, chianta malanne, levamette da nante, scola vallana, ca me fuste cagnata la connola, e 'ncagno de no pepatiello pacioniello bello nennillo me nce fu puosto no maialone pappalasagne. Ma cu tutto chesto, Masella parlava ed isso siscava. Ma vedenno che non c'era speranza che Antuono, cossì se chiammava lo figlio, mettesse la capa a fare bene, no juorno fra l'autre, avennole lavata bona la capa senza sapone, deze de mano a no laganaturo e le commenzaie a pigliare la mesura de lo jeppone. Antuono, che quanno manco se credeva, se vedde stecconiare, pettenare e nfurrare comme le potte scappare da le mano le votaje le carcagne e tanto cammenaje ficché sommiero le ventiquattro ore, quanno commenzavano pe le poteche de Cinzia ad allommarse le locernelle. Arrevaje a la pedamentina de na montagna, cossì auta che faceva a tozzammartino co le nuvole, dove 'ncoppa a no radecone de chiuppo, a pede de na grotta, lavorata de pietre pommece, nc'era seduto n'uerco. Oh mamma mia, quant'era brutto! Era chisso maimuozio e streppone de fescena, aveva la capa cchiù grossa de na cocozza d'Innia, la fronte vrognolosa, le ciglia jonte, l'uocchio strevellato, lo naso ammaccato, co doi forge che parevano doi chiaveche maestre, na vocca quanto no parmiento, da la quale ascevano doi zanne che l'arrivavano all'ossa pezzelle, lo pietto peluso, le braccia de trapanatura, le gamme a vota de lammia e li piede chiatte comme na papara. Insomma, pareva na racecotena, no parasacco, no brutto pezzente e na malombra spiccecata che avarria fatto sorrire a n'Orlanno, atterrire no scannarebecco e smaiare na fauza pedata. Ma Antuono, che non se moveva a schiasso de scionne, fatto na vasciata de capo, le disse, Addio messere, che se fa? Comme staje? Vuo' niente? Quanto nce da ccà a lo luoco dove aggio da ire? L'uerco, che sentette lo trascurso da palo 'n perteca, se mese a ridere e perché le piacquette l'omor de la vestia, le disse, Vuoi stare a patrono? E Antuono leprecaie, Quanto vuoi lo mese? E l'uerco tornaie a dire, Attienne a servire onoratamente, ca sarrimmo de convegna e farrai lo buono juorno. Accussì, concurso sto parentato, Antuono restaie a servire l'uerco, dove lo magnare se jettava pe faccia e circa lo faticare se stava da mandrone, e tanto che 'n quatto juorne se fece Antuono grasso comm'a turco, tunno comm'a boie, ardito comm'a gallo, russo comm'a gambaro, verde comm'aglio e chiatto comm'a na ballana, e cossì 'ntercenuto e chiantuto ca non ce vedeva. Ma non passaro dui anne che, venutole 'n fastidio lo grasso, le venne golio e sfiolo granne de dare na scorzata a Pascarola, e, pensanno a la casarella soia, era quase trasuto a la primma spezie. L'uerco, che vedeva le 'ntragne soie e lo canosceva a lo naso lo frusciamiento de tafanario, che lo faceva stare comme a chella da mala servuta, se lo chiammaie da parte e le disse, Antuono mio, io saccio c'hai na grande ardenza de vedere le carnecelle toie, perzò, volennote bene quanto le visciole meie, Me contento che ce dinghe na passata. E aggio sto gusto. Pigliate adonca st'aseno, ca te levarria la fatica de lo viaggio, ma sta 'ncerviello, che no le dicisse mai arre cacaure, ca te ne piente pe l'arma de vàvemo. Antuono, pigliatose lo ciuccio, senza dire bon vespere, sagliutole 'ncoppa, se mese a trottare, ma n'aveva dato ancora no centenaro de passe, che smontato da lo sommaro, commenzaie a dire arre cacaure! E aperze appena la vocca, che lo sardagnuolo commenzaie a cacare perne, robine, smeraude, zaffire e diamante quanta na noce l'uno. Antuono, co no parmo de canna aperta, teneva mente a le belle sciute de cuerpo, a le superbe curse e alle ricche vesenterie de l'aseniello, e co no prieio granne, chiena na vertola de chelle gioie, tornaie a craccare toccanno de buon passo, finché arrivaie a na taverna, dove smontato, la primma cosa che disse a lo tavernaro fu: Lega st'aseno a la manciatora, dalla buono a manciare, ma vi non dire arre cacaure, ca te ne piente, e stipame ancora ste coselle a bona parte. Lo tavernaro, ch'era de le quatte dell'arte, saraca de puorto, de lo quaglio e de coppella, sentuta sta proposta de sbauso e vedute le gioie, che valevano 400, venne 'n curiosità de vedere che significavano ste parole. Perzò, dato buono a mazzecare ad Antuono e fattolo sciusciare quanto chiù potte, lo fece 'ncaforchiare tra no saccone e na schiavina, e non tanto priesto lo vedde appapagnato l'uocchie e gronfiare a tutta passata, che corse a la stalla e disse all'aseno: Arra cacaure! Lo quale, co la medicina de ste parole, fece la solita operazione, spilannosele lo cuorpo a cacarelle d'oro e scommossete de gioie. Visto lo tavernaro st'evacuazione preziosa, fece pensiero de scagnare l'aseno e 'mpapucchiare lo pacchiano d'Antuono, stimmanno facele cosa de cecare, 'nsavorrare, 'nzavagliare, 'ngannare, 'mbrogliare, 'nfenocchiare, mettere 'miezo e dare a vedere ceste per lanterne, a no maialone marrone maccarone vervecone 'nzembrecone comm'a chisto che l'era 'mbattuto pe la mano. Perzò, scetata che fu la matina, quanno esce l'Aurora a jettare l'aurinale de lo viecchio suo tutta arenella rossa a la fenesta d'Oriente, scergata l'uocchio co la mano, stennecchiatose pe mez'ora e fatta na sessantina d'alizze e vernacchie 'n forma de dialogo, chiammaie lo tavernaro dicenno: Viene ccà, cammarata, cunto spisso e amicizia longa, amici siammo e le burze commattano, famme lo cunto e pagate. E così, fatto tanto pe pane, tanto pe vino, chesta de menestra, chella de carne, cinche de stallaggio, 10 de liette e 15 de bon brodo ve faccio, sborzai le frisole e pigliatose l'aseno fauzario cu no sacchetto de prete pommece 'ncagno de le prete d'aniello, appalorciaie verzo lo casale e 'nnanze che mettesse pede a la casa commenzaie a gridare comm'a cuotto d'ardiche: Curre, nanna! Curre ca simmo ricche! Apara tovaglie, stienne lenzola, spanne cuperte ca vedarria tesore! La mamma, cu na preiezza granne, apierto no cascione dov'era lo correro de le figlie da marito, cacciaie lenzola sciusciala cavola, mesala adorusa de colata, coperture che te sciuncavano 'nfaccia, facenno na bella aparata 'nterra, sopra li quali, puostoce Antuono l'aseno, commenzaie a 'ntonare Arre cacaure! Ma arre cacaure, che te vuoie, ca l'aseno faceva tanto cunto de chelle parole quanto fa de lo suono de la lira. Tuttavia, tornanno tre o quatto vote a leprecare ste parole, ma tutte iettate a lo viento, deze de mano a no bello torceturo e commenzaie a frusciare la povera bestia. E tanto vusciolaje e refuse e 'nfurraje che lo povero animale se lassaje pe sotto e fece na bella squacquarata gialla 'ncoppa a li panni janchi. La povera Masella, che vedde sta spilazione de cuerpo, e dove facea fonnamiento d'arricchire la povertà soja, appe no fonnamiento cossì leberale ad ammorbare tutta la casa, pegliaje no tutaro e non danno tiempo che potesse mostrare le pomece, le fece na bona sarciuta, pe la quale cosa subbeto affuffaje a la vota dell'uerco. Lo quale, vedennolo venire cchiù de trotto che de passo, pecché sapeva quanto l'era succieso ped esse fatato, le fece na 'nforata de zuco, ca s'avea lassato corrivare da no tavernaro, chiammannola Ascadeo, mamma mia mmoccame chista, vozzacchio, sciagallo, Tadeo, verlascio, piezzo d'anchione, scola vallana, 'nzembrecone, catammara e catarchio, che pe n'aseno lubrico de tesoro s'aveva fatto dare na bestia vorogale de mozzarelle arrangiate. L'Antuono, gnottennose sto pinnolo, giuraje che mai cchiù, mai cchiù s'averria lassato paschiare e burlare da ommo vivente. Ma non passaje n'autr'anno, che le venette la stessa doglia de capo, morenno speruto de vedere le genti soje. L'uerco, ch'era brutto de faccia e bello de core, dannole licenzia, lo regalaje de cchiù de no bello stoiavocca, dicennole, Puorta chista a mammeta, ma avvierte, nun avere de lo ciuccio a fare comme faciste dell'aseno, e ficché non arriva a la casa toia, non dire aprete né serrate, tovagliuolo, pecché si t'accasca quarch'autra disgrazia, lo danno è lo tujo. Ora va co l'anno buono e torna priesto. Accussì partette Antuono, ma poco lontano dalla grotta, subbeto puosto lo sarvietto 'nterra disse, Aprete e serrete, tovagliuolo! Lo quale, aprennose lloco, te vediste tanta isce bellizze, tanta sfurgore, tanta galanterie, che fu na cosa incredibile. Le quale cose vedenno Antuono, disse subito, Serrate, tovagliuolo! E serratose ogne cosa dintro, se la solaje verzo la medesema taverna, dove trasenno disse all'oste, Te, stipame sto stoiavocca, e vi che non dicisse aprete e serrate, tovagliuolo. Lo tavernaro, che era de tre cotte, disse, Lassa fare a sto fusto, e datole buono pe canna e fattolo pigliare la scigna pe la coda, lo mannaje a dormire, e isso, pigliato lo stoiavocca, disse, Aprete, tovagliuolo! E lo tovagliuolo, aprennose, cacciaje fore tanta cose de priezzo che fu no stupore a bedere. Pe la quale cosa, asciato n'autro sarvietto simele a chillo, comme Antuono fu scetato, nce lo 'ngraziaje. Lo quale toccanno buono de pede arrivaje a la casa de la mamma dicenno, Ora mo sì che darimmo no caucio 'nfaccia a la pezzenteria! Mo sì che ci arremediarimmo le vrenzole, petaccia e peruoglio! E ditto chesto, stese lo sarvietto 'nterra e commenzaje a dicere, Aprete, tovagliuolo! Ma poteva dicere da oje 'ncraje, ca ce perdeva lo tiempo e non ne faceva cria né spagliosca. Perzò, vedenno ca lo negozio jeva contra pilo, disse alla mamma, Benaggia Juanna, ca m'è stata 'ngarzata n'autra vota da lo tavernaro, ma va, ca io ed isso simmo duje, meglio non ce fosse schiuso, meglio le fosse pigliato rota de carro, io pozza perdere lo meglio mobile de la casa, si quando passo da chella taverna pe pagarme de le gioie e dell'asene arrobbate, io non le faccio fregole de li rovagne. La mamma, che 'ntese sta nova assenetate, facenno fuoco fuoco, le dicette, Scapizzate, figlia scomonecata! Rumpete la catena de la spalla! Levamette da nante, ch'io vevo le stentine meie e né te pozzo cchiù padiare, ca me 'ntorza la guallera e faccio la vozza sempre che me viene fra li piedi. Scomplea priesto e fa che te pare fuoco sta casa, ca da te me ne scotolo li panni e faccio conto de non averte cacato. Lo scuro Antuono, che vedde lo lampo, no voze aspettare lo truono e, comme si avesse arrobbato na colata, vascianno lo capo e auzanno li tallune, appalorciaie a la vota dell'uerco. Lo quale, vedennolo venire muscio scialappa scialappa, le fece n'autra recercata de zempara, decenno, No saccio chi me tene, ca no te sborza na lanterna, cannarone, vesseniello, vocca pederata, canna fraceta, culo de gallina, tatanaro, trommetta de la Vicaria, che d'ogne cosa iette lo banno, che vuommeca quant'hai 'n cuorpo e non puoie reiere le cicere! Si tu stive zitto a la taverna no te succedeva chello che t'è succiesso, ma pe farete la lengua comm'a taccariello de molino hai macenato la felicità che t'era venuta da ste mano. Lo nigro Antuono, puostose la coda fra le cosce, se zucaie sta museca e, stanno tre aut'anne cuieto a lo servizio dell'uerco, pensanno tanto a la casa soia quanto pensava d'essere conte. Puro doppo sto tiempo le retornaie la terzana, venennole n'autra vota lo 'ncapriccio de dare na vota a la casa soia, e perzò cercaie licenzia all'uerco, lo quale, pe levarse da 'nanze sto stimmolo, se contentaie che partesse, dannole na bella mazza lavorata, co direle Portate chesta pe memoria mia, ma guardate che non dicisse ausate mazza, né corcate mazza, ca io non ce ne voglio parte co tico. E Antuono, pigliannola, respose, Va c'aggio puosto la mola de lo sinno e saccio quanta pare fanno tre buoje. Non so' chiù piccerille, ca chi vo' gabbare Antuono se vo' vasare lo cuveto. A chesto respose l'uerco, L'opera lauda lo mastro, le parole so' femmene e li fatte so' mascole, starimmo a lo vedere, tu m'hê 'ntiso cchiù de no surdo, ommo avvisato è miezo sarvato. Mentre l'erco secutiava a dire, Antuono se la sfilaie verzo la casa. Ma non fu miezo miglio descuosto che disse, Auzate mazza! Ma non fu parola chesta, ma arte de 'ncanto, che subeto la mazza, comme si avesse avuto scazzamauriello dintro a lo medullo, commenzaie a lavorare de tuorno 'ncoppa le spalle de lo nigro Antuono, tanto che le mazzate chiovevano a cielo apierto ed uno cuorpo aspettava l'autro. Lo poverommo, che se vedde pisato e conciato 'n cordovano, disse subeto, Corcate mazza! E la mazza scacaie de fare contrapunta sopra la cartella de la schiena. Pe la quale cosa, 'mezzata a le spese soie, disse, Zoppa sia chi fuie, affé ca non la lassa pe corta, ancora non è corcato chi ha da avere la mala sera. Cossì dicenno arrevaie a la taverna soleta, dove fu recevuto co la chiù granne accoglienza de lo munno, perché sapeva che zuco rendeva la cotena. Subeto che Antuono fu arrevato, disse all'oste, Te, stipame sta mazza, ma vi' che no dicisse auzate mazza, ca passe pericolo. Ntienneme buono, ca non te lamentare chiù d'Antuono, ca io me ne protesto e faccio lo lietto 'nnante. Lo tavernaro, tutto prejato de sta terza ventura, lo fece buono abbottare de menestra e vedere lo funno de l'arciuolo e, comme l'ebbe scapizzato 'ncoppa a no lietteciello, se ne corze a pigliare la mazza e chiammanno la mogliere a sta bella festa, disse, Ausate mazza! La quale commenzaie a trovare la stiva de li tavernare e tuffete da ccà, tiffete da llà le fece na iuta e na venuta de truono, tale che vedennose curta e mala parata, corzero, sempre co lo chiaieto dereto, a scetare Antuono, cercanno mesericordia. Lo quale. Vistose la cosa colare a chiummo e cadere lo maccarone dinto a lo caso e li vruoccole dinto a lo lardo, disse, Non c'è remmedio, vui morarrite crepata de mazzate, si nun me tornate le cose meie. Lo tavernaro, ch'era buono 'ntommacato, gridaie, Pigliate quant'aggio e levame sto frusciamiento de spalle! E pe chiù assecurare la parte d'Antuono, fece venire tutto chello che l'aveva zeppoliato, che comme l'appe dentro le mano disse, Corca de mazza! E chella s'accusciaie e ghittaie da na parte e pigliatose lo sommaro e l'autre cose, se ne ieze a la casa de la mamma, dove, fatto cemiento reiale de lo tafanario dell'aseno e prova secura de lo tovagliuolo, se mese buono cuoccole sotto e maretanno le sore e facenno ricca la mamma, fece vero lo mutto a pazze e piccerille, Dio l'aiuta.